Batuk itu ada dua macam, ada batuk berdahak, ada batuk yang kering. Nah, semua orang pasti sudah tahu deh, di pasaran obat-obatan juga sudah memisahkan antara batuk berdahak dan batuk kering. Nah, apa sih bedanya? Biasanya batuk berdahak ya kita merasa ada sesuatu yang harus dikeluarkan atau riak, bahkan disertai flu. Sedangkan batuk kering biasanya itu hanya ada berasa gatal di tenggorokan ataupun batuk itu tidak ada sesuatu yang dikeluarkan.